So, ihsa majority, ihsa ashibülung ku ki jing ting ti ko na he. So, ye. So. So. Good morning, Baba. So, moi khan to sabi to. So, ye. Jing ting ti ko na he. He. So, ache. Ye. Ashibülung ku ayonglang mi hija amichah jala Indian Ocean roh-i lile. He. So. So. So, iri. So. Amütrarang langla sa, mükhomi khu tingki, tingti yale. Tsubarü ku compound sü mii hütsü. Khüta cho thsanung nü thsanyang. Thsanyi asibülung thiriri. So, acha mado. Ye. So, atümung nü dangkhidangnang la trotao, mükabo.